Hola a todos, bienvenidos al canal sobre salud cardiovascular. Les habla la doctora Onelia Greati para compartir unos momentos de salud con todos ustedes. En esta ocasión vamos a hablar sobre los soplos cardíacos. El término soplo deriva del sonido similar a un soplido originado por la turbulencia de la sangre cuando atraviesa algunas estructuras cardíacas o vasculares, siendo audible con el estetoscopio. Aunque tener un soplo puede ser signo de enfermedad, en algunas ocasiones no lo es, denominándose como soplos funcionales, fisiológicos o inocentes. Estos últimos no son raros y no ameritan tratamiento. Los soplos, debido a enfermedades cardíacas o vasculares, pueden ser signo de diferentes manifestaciones, ya sean congénitas o adquiridas, y ameritan de evaluación especializada. Podemos presentar un soplo en las siguientes condiciones. 1. En casos de aumento de la turbulencia de la sangre sin enfermedad cardíaca o vascular. Por ejemplo, en casos de anemia, la disminución de la densidad de la sangre acentúa la turbulencia de la misma en su paso por el corazón, como puede verse en algunas mujeres embarazadas bajo esta condición. Otra causa de aumento de la turbulencia de la sangre sin que necesariamente exista enfermedad cardíaca son la fiebre o el hipertiroidismo. 2. En algunos niños, por la delgadez de la caja torácica, es posible oír mejor la turbulencia sanguínea normal, originando el llamado soplo inocente. Si el pediatra sospecha que el niño puede tener algo más importante que un soplo funcional, lo derivará a un cardiólogo infantil. 3. En casos de comunicaciones anormales entre cavidades cardíacas o vasos, por ejemplo, comunicación entre los ventrículos o fístulas arteriovenosas. 4. En situaciones de estrechez de las válvulas cardíacas o vasos sanguíneos, llamadas estenosis. 5. En situaciones de regreso de la sangre por una válvula cardíaca con cierre defectuoso, conocida como insuficiencia valvular. Antes de irnos, no olvide visitar nuestra web arteriasyvenas.org, regalarnos su suscripción a nuestra cuenta de Twitter, @arteriasyvenas, y si le gustó lo que vio, compártalo. Hasta pronto.